Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kawinnya Abdullah bin Abdul Muthalib dengan Aminah binti Wahab. Abdullah dengan Aminah. Abdullah itu ada diisi gelar, diisi laqab. Orang menyebut namanya Misbahu Mekkah. Misbah itu artinya lampu. Jadi lampunya kota Mekkah itu adalah Abdullah. Mengapa Abdullah disebut Misbahu Mekkah? Karena Abdullah itu diisi rupa langkar. Bahkan di kitab itu bukan rupa aja nang langkar, akhlak kelakuan sidin pun langkar. Jadi sidin ini bungas rupa, bungas kelakuan. Si Abdullah ini nih disebut namanya Misbahu Mekkah. Nya ada juga rupa bungas, cuma sandal orang hilang, maling ngarannya. Ada juga orang tuh dilihat muha tuh muha antagonis, muha tuh muha penjahat, seram. Cuma baikan benar orangnya. Hanya ada juga kayak gitu tak. Kalau sekilas memaiti muha tuh muha antagonis, muha penjahat. Cuma orangnya baik. Gitu tak. Ada juga muha tuh muha jegawan, gitu tak. Langkar bungas, gitu tak. Cuma akhlak ada baik. Nah, gitu tak lah. Mudahan kita diisi kebungasan keduanya, amin. Kita ini bungas saya beritaan, yang punya ciptaan Tuhan bungas dia, tinggi sama kita. Yang kedua Aminah. Aminah itu gelar sidin Zahratu Makkah. Zahrah itu bunganya, kambangnya. Nah, itu berarti Aminah ini termasuk perempuan nang langkar nang bungas juga. Cuma inilah pilihan Allah. Allah sudah menghendaki dasar itu bahwasanya Nabi Muhammad ini diisi abah, diisi imamah, dasar orang yang terpilih. Orang yang terpilih. Ini termasuk khususiyah sudah khususiyah. Jadi abah sidin Abdullah Misbahu Mekkah, mama sidin Zahratu Mekkah. Atau di kitab itu jar Sayyidatu Nisa'i Bani Zahrah. Sayyidah itu pemimpin, Nisa itu perempuan, Bani Zahrah keturunan Zahrah. Cocok aja juga Zahrah disambat. Nah kalau kita lihat nasab nih lah, kita ahli sunnah wal jamaah, ada kewajiban kita mengenal datuk kai Nabi. Itu terbagi dua. Satu fardu ain, dua fardu kifayah. Berarti punya fardu ain semasjidan ini bahkan sampai keluar masjid wajib mengetahui kai datuk Nabi. Ingin mana guru fardu ainnya sampai Abdul Manap. Gitu. Oleh karena itu Ahmad Al-Marzuki pengarang Aqidatul Awam sidin menulis di syair itu sampai ke Abdul Manap. Abuhu Abdullahi Abdu Muthalib wa Hashimun Abdu Manaf yantasib. Nah sampai situ aja syairnya. Ummuhu Ummuhu Aminatun Zahriyah arda'ahu Halimatus Sa'diyah. Nah berarti pahamannya kita orang beriman wajib mengenal Abdullah. Abdullah itu kuitan Nabi Muhammad. Si Abdullah ini diisi abah namanya Abdul Muthalib. Berarti Abdul Muthalib itu kainya Nabi Muhammad. Kemudian Abdul Muthalib ini diisi abah ulang namanya Hashim. Berarti Hashim itu imbah kai apa? Datuk. Berarti datuknya Nabi Muhammad.
Kemudian pulang Hashim itu diisi abah namanya Abdul Manaf. Abdul Manaf tuh imbah Datu apa pulang? Imbah Datu. Kalau kami hulu sungai menyambat detung. Apa itu? Tatung. Nah, tatung. Ulun bisa Indonesianya kan ditahu. Abah, anak, abah, kai, naik ke atas datu, naik ke atas tatung. Nah, bahasa Indonesianya carinya masing-masing. Nah, berarti pahamannya sama ini. Kita mengenal ke abah, kai, datu, nabi sampai ke tatung. Kita ulun ulang nang dilanggar nih, mudahan gugur dosa kita, amin. Abah Nabi Muhammad nyaringnya sedikit supaya jangan ngantuk juga. Abah Nabi Muhammad Abdullah, kai Nabi Muhammad Abdul Muthalib, jangan Abu Talib, salah, Abdul Muthalib. Ibah kai apa tadi? Datu Nabi Muhammad Hashim, tatungnya Nabi Muhammad Abdul Manaf. Ingin situ selesai. Ini seberataan yang hadir di sini, bahkan kita seberataan wajib mengenal anu sampai Abdul. Apa perdoayan munya kada mengenal itu berdosa? Dosa. Adapun di atas pada Abdul Manaf sampai Adnan itu di kitab tauhid itu fardu kifayah. Fardu kifayah itu kita serahkan lawan pundukan gitu. Kita serahkan lawan ustadz guru mahapal sampai ke Adnan. Adnan. Adapun Adnan sampai ke atas ke Ismail sampai ke Nabi Adam itu kada wajib. Jadi sekali lagi mengenal kuitan Nabi Muhammad itu hukumnya fardu ain sampai ke Abdul Manaf, tatung tadi fardu kifayah sampai ke Adnan. Nah, kita lihat cuur di atas cuur. Ternyata Abdullah lawan Aminah ini keluarga kawin keluarga, cuma kada keluarga rapat, sudah ranggang. Jadi kitab itu disebut itu di Fathul Mu'in, tak? Di Fathul Mu'in, di kitab nikah, sebenarnya sunnah kawin itu sunnah asal. Cari keluarga nang jauh, keluarga jauh pulang. Mengapa gerang? Supaya marapatakan. Jadi nang asalnya keluarga itu nang bercabang-cabang, nang cabang ke bawah nih cabang 3 cabang 4 dikawinakan jadi rapatnya pulang. Itu asal. Cuma wayah ini kayaknya kalau bahari kau dasar beneran ada nang sapupu sekali bahari, sapupu sekali, sapupu 2 kali, kawin sekampung sekeluarga, lawan makhluknya itu juga bahari juga. Gitu. Wah, ini makhluknya banyak. Ya Allah, apalagi zaman HP nih. HP ini bisa banget mengawinakan orang. Salah nomor aja bisa bakawinan. Kadang bujur. Nah, gitu. Kadang kula ada keluarga gara-gara nang di HP aja mah itu di Facebook. Apa tuh Instagram di itu tuh bisa kawin tak? Jadi hati-hati pondokan lah. Mah itu di HP itu kalau kawin tak bincong. Itu rupa tuh binian. Kita lihat cuurnya sama ini. Aminah lawan Abdullah tuh di mana ketemunya? Di datu Nabi namanya Kilab. Kita ulah cuur sama ini. Kilab. Gitu. Kilab. Si Kilab ini diisi anak nggih di dua dari juriat ini. Yang pertama namanya Kusai. Lain Kasai. Kusai. Jadi Kusai ini kena datu Nabi Muhammad. Ini pintangan Abdullah. Tulis dulu Kilab. Kilab itu melahirkan Kusai. Dia anaknya si Kusai, anaknya Kilab namanya Zahrah. Nah, ya nang jurang Bani Zahrah. Bani Zahrah itu iya nang datunya mama Nabi Muhammad. Ya.
Ummuhu Aminatun Zahriyah. Zahriyah itu Bani Zahrah. Ya Zahrah. Nah, kemudian si Qusay dulu turun ke bawah. Ada ngarannya Abdul Manaf. Jadi Abdul Manaf tadi. Abdul Manaf nang kita wajib kenal deh. Nah, adapun di Zahrah itu ada bisi anak juga ngarannya Abdul Manaf. Jadi pian perlu ingat, Abdul Manaf itu ada dua. Ada Abdul Manaf anak Qusay, ada Abdul Manaf anak Zahrah. Anu apa nang berdua nih? Ulun ulang. Zahrah lawan Qusay apa? Keduanya anak kilap bisi anak dua. Di antaranya nah, pertama Qusay, yang kedua kilap. Berarti Qusay lawan kilap apa? Beda sanak. Nggih. Si Qusay diisi anak Abdul Manaf. Kemudian Zahrah beanak Abdul Manaf. Berarti Abdul Manaf di sini dengan Abdul Manaf di sini apa ta? Sapupu sakali. Kuitan sama kuitan beda sanak. Sudah paham? Nah, Abdul Manaf pintangan anak Qusay panahakan ke bawah. Yang mana bepulpen nyaman nah. Nggih, kalau pian melukis di utak minta munyata cicir bulik nih berilaan. Gitu. Nya al akal kal kalam ya. Akal itu seperti pulpen. Wal qalbu kal kertas. Hati itu kayak kertas. Jadi pian yang hadir nih kada sing pulpinan, gunakan pulpen yang ada, kertas yang ada gitu. Cuma ulun kada bertanggung jawab, munya keluar pada masjid hilang. Gitu. Tenang, ada aja YouTube-nya, ada aja. Memayuakan. Nah, jadi si Abdul Manaf anak si Qusay itu bisi anak namanya Hashim. Abdul Manaf anak Qusay namanya Hashim. Kasebelah. Abdul Manaf anak Zahrah ada ngaran anaknya Wahab. Wahab tuh iya abahnya Aminah. Wahab bin Aminah binti Wahab. Berarti Wahab lawan Hashim berapa tak? Sapupu dua kali. Sudah paham lah, sapupu dua kali. Kita bercukur dulu subuh nih, supaya pinandu detunya Nabi Muhammad. Jangan tahu ngaran artis saja. Ngaran artis tahu banget. Al-il-il-dul tuh hafal. Nah, jadi Hashim besapupu dua kali lawan Wahab. Nah, si Wahab melahirkan Aminah. Aminah mama Nabi Muhammad. Aminah. Nah, di sebelah. Hashim melahirkan Abdul Muthalib. Nah, berarti pahamannya Abdul Muthalib lawan Aminah sapupu 3 kali. Sudah paham? Jadi Abdul Muthalib lawan Aminah sapupu 3 kali. Hashim lawan Wahab sapupu 2 kali. Ya kah? Abdul Manaf lawan Abdul Manaf sapupu sakali. Qusay lawan Zahrah bada sanak, abahnya kilap. Nggih. Abdul Muthalib diisi anak namanya Abdullah. Berarti Abdullah menyambat Aminah. Ayo Pang, apa bahasa Banjar kita? Acil. Bolehlah kawin lawan Acil. Boleh asal Acil sapupu. Acil bujur udah boleh. Acil orang boleh ya. Acil warung. Nah, jadi berarti Abdullah itu kawin lawan Aminah itu paranah mamarina Acil anu sapupu abah. Cuma Acilnya Acil anom.
Acil bungas lain acil tuha lain gitu. Karena Abdullah lawan Aminah itu kan, Aminah itu anom, barangkali entah Wahab kah lambat kawin atau songsong juga kawin lambat beenak. Nah denang orang tuh setahun 2 tahun 3 tahun kawin belum lagi diberi, sekalinya hanyar diberi gitu. Yang mana nang belum diisi anak mudahan ulihi anak, amin. Yang mana belum kawin mudahan kawin. Yang sudah kawin jangan amin, amin juga. Nah gitu. Jadi kawin lawan anu mamarina di sapupu. Itulah cuurnya Aminah lawan Abdullah. Kita lihat sambungannya. Diriwayatkan bahwasanya pendeta-pendeta di Syam, masih ingat semalam Syam? Syam itu kirinya Ka'bah, lain Yaman. Yaman tuh Yamin, Yaman itu kanannya Ka'bah. Pendeta di Syam, mengapa jadi ulun mendahkan pendeta? Karena di Syam itu agamanya Nasrani. Di Syam itu kan rajanya Raja Herakla. Herakla tuh ya Hercules, tentara Romawi gitu. Tentara Romawi. Jadi tentara Romawi itu adalah di daerah Syam, menguasai Baitul Maqdis tuh betindih bang adanya telah. Nah dikata oleh karena itu di Baitul Maqdis itu ada 3 agama, ya kan? Yahudi, Nasrani dengan Islam. Adapun di Madinah itu Yahudi itu Yahudi Bani Qunaiqa, Yahudi Bani Quraizoh, Yahudi Bani Nadir, itu Yahudi, agamanya Yahudi. Adapun di Persia itu agamanya agama Majusi. Itu bahari agamanya adalah agama Majusi, menyembah matahari. Nah, itu di dalam kitab sama itu. Nah, jadi pendeta-pendeta di Syam mengetahui ya, bila keluar darah dari jubahnya Nabiullah Yahya, anak Nabi Zakaria, sapupunya Nabi Isa, maka lahirlah orang tuanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abdullah. Rupanya sudah ada Tauratnya, orang beri menyambat Taurat ngarannya. Sesuatu yang akan terjadi itu disebut Taurat. Itu bahasa kita Banjar, bahasa arwah kai gitu. Jadi beri kisah paninian, kisah-kisah gitu. Banyak mengisahkan sesuatu yang kada terjadi zaman bahari itu terjadi wayah ini tuh gitu. Bujur. Banyak kisah-kisah orang tua bahari itu banyak gitu. Orang bahari menyambat Tauratnya sampai ya. Padahal kata-kata Taurat itu takdir qadha Tuhan tuh. Cuma orang bahari menyambat Taurat. Rupanya bubuhan nang pandita-pandita tuh ada diisi Taurat. Cerita-cerita ikhbar bil gaib. Ikhbar bil gaib itu akan terjadi, akan datang. Sebenarnya kita pun sama. Kita ini sudah diciptakan Nabi Muhammad. Tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda hari kiamat, ngini-ngini, kayak nang ngini-ngini. Ternyata wah ini dasar banyak timbulan. Itu kalau bahasa kita Banjar, Tauratnya sudah ya, dasar Tauratnya. Nah, dasar tulisannya sama itu. Nah, rupanya bebuhan orang Syam tuh ada maulah Taurat, ada bacaannya. Munyak keluar darah di jubah Nabiullah Yahya, anaknya Nabi Zakaria, sepupunya Nabi Isa, maka lahirlah orang tua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni Abdullah. Manakala besar Abdullah, maka orang-orang Syam ingin membunuh Abdullah. Manakala berangkatlah menuju kota Mekah, maka Allah utus malaikat
untuk memerangi mereka dan membinasakan mereka. Nah, jadi ini di dalam sejarah menunjukkan bahwasanya orang Nasrani dengan orang Yahudi itu sudah kada senang lawan agama Islam. Kita berdoa mudahan kita selamat dunia akhirat, amin. Cuma itu pang sunatullah hukum alam. Sunatullah hukum alam. Dengarkan ulun pagi ini, kita kada boleh menghina orang. Kita kada boleh melaknat orang, menyumpahi orang. Dia kada boleh. Cuman nang kita kada senang, yang kita laknat adalah gawian maksiatnya, bukan orangnya. Jadi bedakan antara orang lawan gawian. Ulun ulang, yang kita kada senangi adalah gawian maksiatnya, bukan orang maksiatnya. Mudahan paham. Kita kada boleh menghina akan orang Yahudi. Kada boleh. Kita kada boleh menghina akan orang Bani Israel. Kita kada boleh. Bahkan kita disuruh menyayangi, menghormati, mencintai orang Yahudi, orang Israel. Dalam artian apa? Dalam artian inya makhluk Allah. Dalam artian inya manusia. Adapun inya menjajah kah? Nah, apa ngarannya tuh? Ngarannya nang di Palestina tuh apa ngarannya? Nah, Zionis. Nah, Zionis. Nah, nang itu nang kita kada sanang. Kita pun kada sanang lawan orang Yahudi luput. Mengapa jadi luput? Karena ada di antara bini Nabi Muhammad Yahudi. Siapa namanya? Safiyah binti Huyai. Anu kepala suku Bani Nadir. Guswatun Nadir. Nah, jadi Safiyah binti Huyai itu bini Nabi Muhammad. Napa sukunya? Sukunya adalah daripada Bani Israel. Mudahan paham insyaallah. Aku aja kada senang Yahudi ya. Berarti kita kada senang lawan bini Nabi Muhammad. Itu boleh. Aku aja kada senang lawan Nasrani. Minta. Cuma gawiannya nang sasat, gawiannya nang sasat, kita kada senang. Ya Allah. Adapun orangnya kita kada boleh kada senang. Inya keturunan Nabi Adam, inya manusia. Ya Allah, binatang aja kita disuruh sayang, apalagi manusia. Munya kita kada senang lawan Nasrani, apa ada daripada Nasrani? Cuma Islam pang keduanya lah, Yahudi Islam Nasrani. Siapa? Namanya Mariatul Kiptiyah. Anu hadiah raja Mukaukis dari Mesir. Gitu. Mariatul Kiptiyah tuh orang nang bengaran Maria tuh biasanya agamanya apa? Nasrani biasanya. Mariatul Kiptiyah, Maria tak. Nah, jadi kita kada boleh menghina akan Yahudi, kita kada boleh menghina akan Nasrani, kita kada boleh menghina akan orang lain karena mereka adalah juriat cucu Nabi Adam, manusia juga kayak kita. Kita binatang aja disuruh apa? Sayang nggak? Nah, cuma yang kita kada sanang gawian Yahudi, gawian Nasrani nang zalim lawan orang Islam, mahina akan lawan Nabi Muhammad, itu yang kita kada sanang. Jadi perlu banget digaris bawahi. Kita kada boleh kada sanang lawan orangnya, ya kah? Ya Allah. Cuma yang kita kada sanang itu pintangan gawian maksiatnya sama itu. Mudahan kita kayak Habib Ali Al-Jufri. Ulun paling senang Habib Ali Al-Jufri itu, masya Allah. Sidin rangkol sebedataan. Rangkol bedataan. Sidin menghendaki apa yuk? Sebedataan Islam. Sebedataan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siasah muloknya sama itu. Nah, sudah. Waktu itu orang tuanya Aminah, yakni Wahab, memandang di atas gunung akan karamat itu bagi seorang pemuda Abdullah. Jadi ulun lihat di dalam kitab itu
si Wahab ini mempunyai keistimewaan, mempunyai hibrun. Hibrun tuh model diberi ilmu firasat. Nggih, ilmu firasat, sidin hawas, kalau bahasa kita Banjar orang pintar. Jadi Wahab ini abahnya siapa? Abahnya Aminah. Ini sidin ini termasuk orang pintar. Orang mempunyai hibrun ilmu tangguh, ilmu firasat tuh harap gitu. Melihat si Abdullah ini orang harap. Nah, dia kata patut diambil minanto nih, patut. Nah, jadi kita perlu jualah pian-pian menghadir, punya ada bisi anak bebinian. Nggih, patut banget mencariakan juduh anak seorang. Jangan sampai anak seorang cari seorang. Acayan gina, pacaran gina, ramai kalau pandirolan. Nah, jadi pian hadir-hadirnya bisi anak bebinian cinta. Boleh aja lah guru menawarkan anak, boleh aja. Cinta. Siapa anak rajin sembahyang berjamaah? Cinta. Mengaji rajin, pundukan nih. Mau yoan pundukan pulang subuh nih. Nah, cinta. Nah, hangkopakan on pundukan. Cinta. Nang pundukan rajin. Cinta. Lah, cinta. Jadi boleh aja apa ada boleh ini Abdullah. Si Wahab ini pintar, cerdas, lihat. Sidin melihat seorang pemuda Abdullah, lalu menghabarkan ia kepada istrinya Barrah. Oh, berarti mamanya Aminah tuh Barrah ngarannya. Dengan itu karamat Abdullah, lalu berkata ia, bagaimana kita kawinkan Aminah anak kita dengan Abdullah? Ini laki bini musyawarah nah, berunding. Kata Barrah, naam, yes aja kita. Oke, inggih pun. Nah, dinto. Ini diantara sabab mengapa jadi kawinnya Abdullah lawan Aminah. Ulun terdapat di dalam kitab tarikh lain, ada diantaranya tiga. Ada tiga asbabu tazwizi Abdullah Aminah. Ada tiga perkara lagi di antara sabab Abdullah tuh kawin lawan Aminah. Nya ada sabab kawin tuh ada. Gitu tak. Kada mau ada sabab gitu tak. Ulun gen kawin ada sababnya. Gitu tak. Ada sababnya. Kuitan mengawinakan. Gitu tak. Sababnya. Gitu tak. Jadi tamat sekolah nggih di kajian nor. Napa nih? Nggih. Kawin kah napa kah? Gitu tak. Ulun nih hendak sekolah ke Jawa, hendak sekolah ke luar apa ngarannya? Lain luar dunia lain, luar negeri. Jadi tak. Tia ulun bisi ading ulun ada yang sekolah ke Tarim ke Hadramaut. Apa sekolah tapi imbai tamat. Hendak ulun umpat ongkosnya memberi maras kuitan. Jadi ulun desa nak tuha baalah. Tidak tak baalah. Julun biar kawin aja gin maai. Jadi ading ulun ke Yaman, ulun ke Nyaman. Jadi bida itu nah. Jadi ading ulun ke Yaman, ulun ke Nyaman. Itu aja bedanya. Gitu tak. Dasar alim ading ulun juga. Gitu tak. Nah, dinta. Jadi ada ading ulun yang tamatan Tarim Hadramaut ada. Dinta. Ngaran kuitan mangawinakan nah dinta kuitan sababnya. Jadi ada mana tata macam-macam sabab orang kawin tak. Ulun bisa pian jadi saksi nikah. Jadi saksi nikah. Peguruan kita mengawinakan. Yang kawin ini pundukan kita nih. Santri kita nih kawin. Kawin. Jadi imbah akad nikah sambil besusorong makanan, ulun iba takon lawan pengantin, lawan santri, ya santri ulun kan. Dinta. Julun empat betakon pian lawan nih bini pian nih keluarga kah? Kada guru kada kula. Mun kada kula ya apa kisahnya? Nah, jadi kan ada kisah kawin tuh ada.
ulun nih guru wae kawin lawan bini ulun nih anu ulihi di jumbetan. Nah ulihi di jumbetan dia. Di jumbetan mana jerat? Uju jumbetan sakumpul nang irigasi tah. Situ ulihi bini bapak lah banget. Ulun nih guru wae keluarnya kan anu asrama di sekumpul depan juga. Jadi keluar betul tukar bahkan daraan santri ini ada nanti tukar. Rupanya nang bebinian ini datang ziarah ke sekumpul. Nggih datang ziarah ke sekumpul. Kadede bica berjalan ke Masjid Pancasila. Dari sekumpul tuh nah berjalan. Rupanya kan pas ke jumbetan irigasi ini terselisih. Rupanya waktu itu tercangangi. Yang disarana kawin juga. Nya boleh aja mencangangi bebinian tuh pundukannya boleh dengan catatan satu khitbah meminang. Kalau kada meminang jangan secangang-cangang gitu. Jangan secangang-cangang. Jadi punya adalah pundukannya kawan tuh nah cangang lawan penjaga ponsel, penjaga warung, cangang gitu. Jangan diparaki dosa. Jangan kalau ku inya hendak kawin nya boleh aja mencangangi supaya jangan tatukar kucing dalam karung. Nih iti di HP itu putih bener. Sekali diparaki lutung. Aslinya nya HP nya harap mulah nang kada bejerawat maulah putih bungas macam-macam. Jadi hendak ditiring tuh boleh aja melihat tuh boleh. Kada berdosa, kada melihat bebinian asal khitbah. Rupanya langkar sakurupa. Jadi dipalinginya bahkan daraan. Dipalinginya berusaha minta nomor aja. Nah minta nomor rupanya bebiniannya ini hakun yo memberi minta sekalinya berjalan waktu berdatang terima kawin. Nah jadi ulun berarti sudah paham berarti di antara sabab orang kawin ada ulihi di jumbetan. Paham mandir ulan minta pian ini sama ayah sako juga nah gitu. Ada lagi nang ajaib pada nang di jumbetan tak ini pundukannya nah mengajinya anu ulun mengaji lawan ulun rupanya inya mulai antasan mulai pasar papan mulai ke sekumpul tuh inya menghantas masuk gang mana kan dimasukinya Tanjung Ringas itu tak gitu. Sekalinya kimpis ban bucur anu kurang angin mengatuk rumah orang kan macangan jadi mintuha tuh dinto ngatuk Assalamualaikum Waalaikumsalam. Kenapa jar sekalinya nang membukai anu baju pink pundukan aja nang tahu baju pink tak baju seragam sekolah bebinian. Jadi ujar bebinian napa kak ajar kakak ayah di kiau kaya kada mungkin napa kak ajar anu jar pundukan nih tasawuf banget kadua nih cangang betunduk pang ada kumpaan lah ajar kumpaan sepida nggih hadang kalah ajar ulun mah ambilakannya unjuknya. Jadi si pundukan nih pian mamicik pentelnya tuh mengumpat tuh dikumpul mah pacul anu kadeda itunya kadeda kapitannya tuh kadeda kapit rupanya nang si santriyah nang anak sekolah tang hari nih nang bekitab nang baju pink ini maras juga kalau melihat tomat pacul kada mau beisi anginnya imba dipicik dikumpat pacul hendak tangan kiri menahani tangan kanan kada tahan. Jadi marasnya anu kajar sama ini jar memaraki inya ulun mengayai ka aja pian mengumpah jar. Nah ini jangan salah paham di tafsir jalan lain ngarannya. Jadi mengayai pian nah mengayai itu nah umma si pundukan nih pian mengumpah tuh ding bepijim itu nah itu hendak melatup deh ban semangat banget inya umma sakalinya harau kana ain taulah kana ain kegenangan. Nah belajar lain tulisan sudah mau makan teringat padamu mau tidur ku ingat padamu mau ke jamban ingat padamu punya kena ain ngarannya
Ujar kekanakan wah ini penyakit TBC. TBC itu tekanan batin cinta. Yang tuberkulosis itu lain. Itu betukan. Berdatang terima orang kawin. Subhanallah. Han jadi sabab kawin gara-gara kimpis banwara. Gitu ta. Kimpis banwara. Gitu ta. Cuma ada yang memberi supan. Ulihi bini di mana? Di WC pulang. Rupanya di sekolahan itu WC itu begilir waktu. Munya subuh alakian mengaji santri, munya tang hari bebinian. Rupanya di WC itu ada nomor. Nya WC itu bener curit-curit. Apa-ngapa tulisannya teka-teki ya. Semakin diobok-obok semakin membesar ya. Itu ada di jamban tulisannya itu tak. Ya nak orang behira tuh lawas setengah jam. Tuntung deh behira memikirkan teka-tekinya tuh, Bang. Bepala banget juga. Rupanya ada nomor. Ini bawa HP. Nah di is-isnya sekalinya nomor bebinian, sekalinya selajur kawin. Nah berarti kan punya anak betakon bah, pian ulihi mama nih kawin di mana? Jawabannya Jamban. Itu bersupan banget itu dikisahkan. Ulun ulang. Ada 3 sebab Aminah kawin lawan Abdullah. 1. Nomor 1 Ummu Abdullah, mamanya Abdullah. Berarti bininya siapa? Bininya Abdul Muthalib, yakni Fatimah binti Amr. Itu min Bani Zahrah. Oh sekalinya dintu. Jadi Abdullah, si Abdullah tuh nah mama Sidin namanya Fatimah. Abdullah tuh mama Fatimah. Berarti Fatimah tuh niniknya Nabi Muhammad. Anu bininya Abdul Muthalib. Oh sekalinya Fatimah ini bubuhan Bani Zahrah. Anu keluarga Aminah juga. 1. Dinta. Cocok kayak kawin lawan Aminah. Anu keluarga Nini. Keluarga Nini. Ngaran keluarga Nini itu nyata bepandir. Ya kalau anu abahnya tuh Abdul Muthalib. Nih anak kita si Abdullah nih nah, jaka kita kawinakan lawan Aminah. Bubuhan kula ulun, kula bini. 1 sababnya nih. Nomor 2. Abdul Muthalib ini pernah berdagang ke Yaman. Kan orang Arab itu berdagangnya 2. Musim hujan, musim dingin ke Yaman, musim panas ke Syam. Waktu ke Yaman, berdagang ke Yaman nih, Sidin singgah jar yanzilu nggih ila azimin min uzama'il Yaman. Singgah. Jadi rombongan orang Makkah nih singgah nang berdagang ini. Sekalinya orang Yaman nang disinggah ini, sekalinya orang nang ahli Hibrun, orang pintar. Wahai orang Quraisy, anak ara nubuwatan wa mulkan min manafaini. Aku bermimpi, aku melihat, aku diisi firasat bahwasanya ada seorang nabi, bahkan inya jadi pemimpin kaina ara nubuwatan wa mulkan min manafaini, daripada 2 manap. Manafaini itu 2 manap. Siapa manap itu? Abdul Manap bin Qusay dengan Abdul Manap bin Zahrah. Nang sepupu yang dua manap tadi. Nah, rupanya Abdul Muthalib ini bulik berpikiran. Jadi jur Abdul Muthalib berarti macangan lahir Nabi akhir zaman dari juriyat 2 manap. Aku nih keturunan manap. Karena kan Abdul Muthalib bin Hashim, Hashim bin apa tadi? Bin Abdul Manap.
Nah, bin Qusay bin Kilab akun Abdul Manaf tuh kai kalau tak ya kalau anu Abdul Muthalib Abbasidin Hashim itu Abbasidin Abdul Manaf. Nah berarti Abdul Manaf tuh kainya siapa? Kainya Abdul Muthalib. Siapa yuk anak bebinian keturunan Abdul Manaf anak Zahra? Ada anak Wahab. Siapa? Aminah. Iya nang Abdul Muthalib tuh bepandir lawan si Fatimah lo tadi bininya Abdul Muthalib. Jaka Abdullah ini kita kawinakan lawan ulun tadi ke Yaman waktu berdagang ada orang pintar di Yaman berkisah. 2 sudah. Yang ketiga ada orang pintar dari bubuhan Mekah Quraisy Mekah berucap lawan bubuhan Bani Zahrah. Berarti lawan si Wahab. Wahai Bani Zahrah. Nggih. Wahai Bani Zahrah. Hadhihi an-nadhirah. Hadhihi an-nadhirah itu menunjuk ke Aminah. Rupanya melihat lawan bebinian Aminah. Cuma bebinian yo nang pintarnya bebinian. Si bebinian ini kahinah jadi kitab. Kahinah tuh Quraisy. Orang pintar, ahli tangguh Quraisy. Ini Aminah ini talidu naziran lahu sya'nun wa burhanun munir. Hadhihi najirah talidun nazira. Ini perempuan nang ini nih. Ini macangan melahirakan seorang orang nang mulia. Mendengar itu nang Wahab tuh berpikir mengawinkan anak. Lalu nang 3 buting ini sabar. Nah, sambungannya. Lalu pergilah keduanya. Siapa? Wahab lawan Barrah kepada Syaibatul Hamdi. Syaibatul Hamdi itu siapa? Ngaran Abdul Muthalib. Dengarkan ulun. Abdul Muthalib itu sebenarnya ngaran sidin Syaibatul Hamdi. Syaibatul Hamdi. Inya sama ini Hashim. Hashim itu diisi anak 2. Coba Hashim. Hashim tuh siapa Nabi Muhammad tadi? Datu. Hashim tuh bisi anak 2. Nggih. Di antara anak sidin namanya siapa? Abdul Muthalib. Yang kedua Asad. Jadi Abdul Muthalib dengan Asad tuh beda sanak. Kedua-duanya anak Hashim. Nah, Hashim ini diisi desanak namanya Muthalib. Si Muthalib lawan Hashim berdua beeding. Anak ulih Abdul Manaf. Hashim ini mati anum. Cuma sawat kawin. Bisi anak seikong. Ngarannya Syaibatul Hamdi. Ketika dia sanak mati, Hashim meninggal. Lalu si Muthalib ini datang mengambil siapa? Mengambil si Syaibatul Hamdi. Syaibatul Hamdi sini anak kemanakan. Dia sanak mati. Oleh karena itu maka Syaibatul Hamdi disebut namanya Abdul Muthalib. Abdun itu budak, kalau bahasa kita anaknya Muthalib. Sebenarnya bukan anak Muthalib, anak Hashim. Cuma Hashim mati digaduh oleh desanak namanya Muthalib. Maka disebut Abdul Muthalib. Nisbah ka Mamarina. Nah, sama itu di kitab ulun terdapat. Yakni Abdul. Maka terjadilah perkawinan keduanya di bulan Rajab. Nah, jadi bulan Rajab. Nah jadi bulan Rajab ini bagus banget bakal kawinan. Ulun menyarankan Rajab lawan Sa'ban nang langkar tuh Rajab. Hamela. Bulilah kawin guru di Sa'ban, bulihan. Cuma ulama-ulama kita, guru-guru kita menyarankan mun kawa mun. Hati mun kawa itu kan munya tagawi kada jadi masalah. Mun kawa jangan kawin di bulan
Sa'ban. Mangapa gerang? Karena bulan madunya tak ke Ramadan, honeymoonnya. Pian paham mai kalau orang hanya kawin tak? Nang tuha-tuha ini pasti tahu. Orang honeymoon, orang hanya kawin, takutan kalau kok siang Ramadan terjadi sesuatu yang sering terjadi. Nah ini yang bahayanya. Apakah paratnya puasa 2 bulan berturut-turut kada gegempangan 2 bulan sehari aja kada tahan, kada ini bujur. Oh bebinian nang ditindak, nggih, ya kah, nggih. Ulun ini melihat di kitab sakalinya bukan datang bulan aja. Nggih, munya datang bulan tuh jar bebinian tuh dianjurkan memakai salawar napa tuh menutup pusat kalintuhut. Salawar napa ngarannya wayah ini tetap. Lijing kah? Salawar lijing. Oh ya bebinian, pian bebinian munya datang bulan lah, nang diisi laki lah, nang diisi laki. Pian dituntut munya berabah-rabah di higa laki, ya kala pian usahakan pakai salawar lijing salama. Karena kita majab sapi'i kada boleh betumpang paha, ada boleh betumpang paha, ada boleh, hukumnya haram, ada boleh gitu tak. Jadi bersalawar apa tadi? Lijing, salawar lijing. Kalau yang beinatan tak nggih kaponiur gin rasok salawar lijing tak. Anu guruai humap guruai panas humap ulun sanang bececawatan ja. Mun kaya itu abahnya barang dilijingi. Maksudnya tuh bersalawar tapong. Punya jangan betumpang paha. Takutan kalau kau tajima bini haid. Paham lah? Nah dinta. Atau dengarkan ulun bebinian pulang. Atau pian kada datang bulan, cuma bulan Ramadan guring-guring siang lawan laki. Dengarkan ulang. Pian bebinian pakai salawar lijing. Mun kada memakai abahnya dilijingi tadi. Paham mai kala? Jangan betumpang paha di siang Ramadan sekalipun pian kada datang bulan, khawatir. Hamaila apa di dalam kitab tujar manka ano idza kama zakaru jahaba sulusul akli. Apabila berdiri nang ditape itu bangun jarum pukul 12 itu hilang 2/3 akal. Berarti punya 2/3 akal hilang, berapa tinggal? 1/3. Punya 1/3 nafsu berapa nafsu? 2/3. 2 lawan 1 punya bakal lahir siapa menang? 2. Berarti akal lawan nafsu siapa menang? Nafsu. Nang ini nang ditakutanakan kalau kota cabur. Ini bujur nih. Kita jangan orang nang kawin di Sa'ban nang tuagin sama ayah juga. Nang tua nang sudah kawin nang anak becucu nih. Geling-geling di bini. Hari hujan. Kadang ujur. Ulun pin orang tua bekisah ka ulun guru anurai betapak deda zidan. Ulun guru anurai nggih. Kada makan lawan kada beruko. Nah, siapa di sini bisa beruko? Ulun guru anurai kada makan lawan kada beruko. Ulun hakon kada makan asal beruko. Baik. Berarti ruko ni alahan pada makan. Munya candu mah wae sakolih. Minta. Ulun guru munya kada beruko liur titikan. Kalau kada makan ulun tahan. Paling tadi baru. Munya kada beruko ulun kada tahan, guru we. Pilihan 2. Cuma guru we ada ulun kada tahan pada selain beruko. Napa gerak marokui? Ulun guru we kada beruko lawan ditolak bini malam Jumat malam sanayan tanah. Ulun guru hakun kada beruko pulang. Asal jangan ditolak gitu. Karena munya ditolak itu guru ulun mulai maghrib sampai ke subuh caget mata kada sing guringan. Itu rupanya lelaki itulah. Jadi oleh karena itu bukan dilarang kawin di bulan Sa'ban, boleh aja.
lah cuma mun kawa diliong-liong mun kawa mangapa gerang supaya menjaga jangan honeymoon di bulan Ramadan. Di Rajab kan taranggang sedikit. Nah sama itu dia minta boleh aja di Sa'ban boleh aja. Sudah dengan syariat Nabi Ibrahim apabila di malam Jumat, nah malam Jumat berkawinan dan malam itu nur Nabi Muhammad berpindah ke rahim Siti Aminah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi berpindah ke rahim Aminah. Nah kemudian al-hikmah wan natijah ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji. Mudahan dapat anak cucu kita saleh salehah. Mudahan yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madah karami ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madah karami ya Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.